Oh, kayaknya udah pas banget ini ya. Lahir di mana? Jakarta. Enggak, maksudnya rumah sakit apa? Lama-lama bosen baca terus ya. Mas, mas, ngene mas. Tuh, main pagi-pagi udah datang. Kantor biasanya buka daripada jam berapa, daripada nggak ada jamnya mana? Iya, ini biasanya mau datang jam 9, jam 10. Ini beduk subuh udah datang. Kenapa? Masa Allah. Lah kita ini sudah ini nama daripada yang mana janji, daripada nggak janjinya kan janjinya yang mana sih janji? Janji. Janjinya yang palsu mungkin. Janji palsu, janji berbuih, pret. Lu kagak level lu duduk sama gua kagak level banget lu. Kali-kali ngapa? Lu bagian megang ini udah. Iya. Sono, sono. Ya elah soknya. Ya lu agak kesonoan dikit lah. Nah. Gini bos ya. Ya kita kan udah tahunan ini kerja di sini. Ya, Ya, iya. bisa kebeli apa kayak gitu. Gaji naik-naikin. Real estate kek. Apa kek. Lu kemarin waktu itu masih di rel kereta lu ya? Mau pindah ke real estate lah gua amat. Ini karyawannya pada jam berapa sih tibanya? Tahu tuh, pada gaji doang tanggal 1 pada getol. Ya, Nani. Gimana nih bosnya? Lu malah nyanyi lu. Jangan ada perbedaan begitu dong. Biasa aja duduk. Tadi disuruh sini diomelin. Di sini diomelin. Kalau begini ada perbedaan, mentang-mentang saja agak rapi terus itu kumuh begini jangan duduk situ dong, duduk dekat. So, emang dia mah. Loh, kita mah nggak ada perbedaan, jangan duduk ke sini. Maksud gua lu duduk dekat got sono. Duduk ke sini dong. Jangan memandang orang dari kerapiannya lah. Saya membedain kamu nggak ada perbedaannya kan. Jangan ke sini, tangannya situ aja. Gitu. Iya, emang bos. Enggak, saya sudah janji masalahnya ini. Katanya suruh jam 8. Sekarang udah sampai jam berapa, nggak ada jamnya, yang mana berapanya begitu. Bos mah orangnya pengertian emang. Ini janji cewek apa cowok nih? Dan lu mau tahu aja lu ya. Sebagai bawahan juga kan ya apa salahnya tahu atasannya nggak? Iya, oke. Itu bahan gua itu, oke. Itu gua itu. Kali-kali bawahan. Lo jangan belagu-belagu ngomong Inggris lah, oke. Ngerti kagak lu? Gua aja ngertinya cuma oke doang. Pokoknya oke. So, emang. Bagi minum dong. Oh iya. Iya. Kopi susu apa jus? Kopi susu yang di jus aja dah. Nawarinnya banyak banget. Kopi susu apa jus? Ini kayaknya air mateng nih. Selamat siang. Oh siang. Masa Allah botoh amat tamunya. Ini tamunya. Silakan. Selamat siang, Siang. Pak. Ya. Silakan, silakan. Udah sana dong. Beli nasi bungkus dulu ya, ayah ya. Silakan duduk. Duduk sini. Ini apa sih? Silakan di situ boleh. Ini ya? Ya, ya boleh, boleh. Ada yang bisa bantu saya kira-kira? Siapa ya? Saya Devi. Tommy. Ada keperluan apa ini? Saya baca di koran. Hah? Katanya di sini butuh sekretaris. Saya mau melamar pekerjaan itu. Oh, Bapak yang punya perusahaan ini? Jadi baca di koran ya? Kalau lamaran baca di koran itu biasanya belum tentu betul begitu deh. Maksudnya? Saya juga nggak ngerti ngomong apa saya. Jangan ketawa aja dong. Wibawa saya hilang kalau saya ketawa. Silakan. Mayai? Apa? Mayai? Mi ai. Iya kecepetan. Devi. Bisa 3 bahasa. Oh, 3 bahasa ya? Apa aja? Bahasa Jawa, bahasa Sunda, sama bahasa Indonesia. Oh, masih kalah saya 4. Oh, kayaknya udah pas banget ini ya. Lahir di mana? Jakarta. Enggak, maksudnya rumah sakit apa? Harus jelas. Di rumah sakit. Ya. Oh, April ya? Bukan. Oh, ini April siapa? Bintangnya apa bintangnya? Gemini. Gemini. Kalau Gemini itu yang orang itu ya, berdua itu ya? Iya, yang kembar. Nah, itu menurut ramalan Gemini hari ini cerah sekali. Kok Bapak tahu? Ya, Gemini itu orangnya sifatnya pemurah. Terus cocok dengan Aries. Cari pacar itu yang Aries. Kayak saya Aries aja nih. Aries saya. Terus ini lamarannya sudah? Sudah, semuanya pokoknya udah lengkap. Pas fotonya 4 kali berapa ini? 4 kali 6 kan persyaratannya. Salah, 4 kali lipat. Katanya 4 kali 6. Oke, saya baca dulu ya. Iya. Pernah kerja di mana saja? Dulunya saya kerja di perusahaan minyak. Minyak angin? Minyak, perusahaan pengeboran minyak itu loh. Pengeboran minyak. Iya, dulu saya juga di sana, Dek. Pengalaman bekerja, punya pengalamannya sudah 8 tahun mencari pekerjaan bagus. Terus selain itu apa lagi? Punya hobi? Hobinya punya. Ditulis dong, ditulis ini. Kata-kata kenangannya apa ini? Kayak mau perpisahan. Ya. Kayaknya memang lagi butuh perusahaan ini sekretaris kan ya. Iya, saya bisa ngetik? Bisa, steno juga bisa. Steno bisa ya? Berapa jari? 10 jari. Kalau ngetik 10 jari? Oke, 10 jari. Satu kata itu ngetiknya berapa waktunya? Ada punya waktu gitu? 200 kata 1 menit. 200 kata? 1 menit. Weh. Kok di sini nggak dicantumkan ya? Ya kan nanti. Punya mesin tik di rumah? Punya. Pinjam saya mau ngetik juga saya. Alamatnya siapa ini? Di jalan apa, Dek? Alamatnya kan ada tuh ditulis di situ. Oke. Pak, ada tamu, Pak. Nunggu kereta ya? Woi. Pak, itu yang punya kantor juga, Pak? Nyelong duduk sini lah. Nyelongcong aja tuh. Dalamnya bayi apa itu? Begini Pak ya, saya teh kan ini apa namanya? Saya teh kan salesman gitu, jadi mohon maaf kalau tidak diketuk. Aduh, begini Pak, saya nih sekan ini di lantai berapa gitu, di lantai 8 ya. Ini saya ketok-ketok bingung. Maaf sini. Gini Pak. Ada yang bisa saya bantu? Kalau mau namu, lihat timingnya tepat enggak? Iya. Ini baru mau pendekatan lu nyelon. Ya, mohon maaf atuh Pak. Ya, kiyunya Pak ya. Saya Iya, kan iya kayak anak ayam kayak gitu. Iya. Apa ini apa? Gini Pak, kan supaya lebih enaknya di sini Pak, di sini Pak. Sini. Sebentar saya ganggu dikit ya. Iya. Bisnis biasanya begini nih. Maaf ya, Cok ya. Begini, saya kan salesman ya, jadi kemana-mana ngelayap gitu. Jadi mohon maaf kalau saya apabila lincah. Nawarin apa? Saya teh nawarin ayah parfum, ayah kosmetika. Eluh, mati global kan. Ya. Ayah parfum. Sebentar. Ini dawalannya keluarnya kapan ini? Lu kayak dalang lu. Ya bukan Pak, ini parfum Pak ya. Ini mahal punya Pak. Ini biangnya tuh, biangnya. Biang parfum? Iya Pak. Jadi kalau sekali semprot, serot gitu Mati. Ya. Kalau apabila disemprot nih, serot gitu ya Pak ya, itu sampai 5 hari 5 malam tidak hilang-hilang Pak. Dengan syarat? Dengan syarat Bapak tidak mandi. Ya, ini Pak bagus Pak ya. Ini parfum, ini baru turun dari kapal Pak. Pecah dong. Maksudnya gini, Pak, ini maaf, Pak, ya. Nggak apa-apa. Ini agak ilegal, Pak. Jadi agak, tapi harganya agak murah. Selundupan? Iya, Cek, iya, Cek. Oh, boleh atuh. Eluh, eluh. Saya nongkrong. Ya, teu naon-naon atuh, yang penting ya. Jadi gini,